hari abantu Imana izosakrifya ku bwabo, abazokwitambika imbere y'umugambi w'Imana, Imana izobarandura. Haleluya. Mbega murazi ko hariho abantu baranduka kubera bariko bitambika imbere y'umugambi w'Imana, banka ko isezerano ryawe rishika, Imana ikabakuraho. Igara abantu bakenyuka kubera ibyaha bakorera abagororotse, bakaranduka. Imana rero bakunze bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Uri umwami mwiza, uri umwami akunda abantu biwe, kandi wanatweretse kuva kera umunsi wemera kuva mu ijuru ugasiga icubahiro cawe ukamanuka mw'isi kuza mwami Imana gutabara abo Satani yagize imbata. Rero ndaguhimbaza mukunzi mwiza ko n'uyu munsi utararambirwa kutugirira neza uko bukeye nuko bwije, utugwanira intambara tutomenya kuvuga. None Yesu Kristo umwana w'Imana nzima, ishimwe ryose ni iryawe Kristo, we witanze ku musaraba ukaba igitambo, ukaba sacrifice y'abantu bose bari mw'isi, kandi waravuze neza ko ukwizera atanumwe azopfa rube, ariko bose bazohabwa ubugingo budashira. None ndagushima kandi ndagukunda kubw'ubwo bwizigirwa bwawe n'ubwo rukundo rutangaje. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu nsenze gutyo, amen amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo Imana irahagurutse gutabara umugororotsi wayo. Haleluya. Nukuri ndumva ubuye nobwira ijambo ry'ihumura abantu, kuko hari byinshi biba biteye ubwoba abantu, kuko isi imeze nabi, ibintu bimeze nabi, ariko turafise ihumure ry'Imana. Haleluya. Turafise ihumure ry'Imana, kandi Imana yacu ibyivuze irabikora. Rero dusome muri Yesaya igice ca 43, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'indwi. Uhoraho wenyene niwe mucunguzi, ariko none uko niko Uhoraho avuze, uwakuremye yewe Yakobo, ushiraho izina ryawe, kandi akakubumba yewe Isirayeli, ati ntutinye kuko nagucunguye, naguhamagaye izina, uri uwanje. Niwaca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe, no mu nzuzi ntizizokurengera. Niwaca mu muriro ntuzosha, kandi n'urubeya ntiruzoguturira. Kuko jewe ndi Uhoraho Imana yawe, uwera wa Isirayeli, umukiza wawe. Nagutangiye Egiputa nk'incungu, Etiyopiya na Seba nahevye ku bwawe, kuko wabaye uw'agaciro kanini mu nyonga zanje, n'umwubahwa nanje nkagukunda. Nico gitumye nzoheba abantu ku bwawe n'amahanga ku bw'ubugingo bwawe. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, nzozana uruvyaro rwawe ndarukuye mu buseruko, nzogukoraniriza hamwe ndagukuye mu burengero. Nzobwira mu buraruko nti barekure, no mu bumanuko nti ntubimane. Zana abahungu banje ubakuye kure, n'abakobwa banje ubakuye ku mpera y'isi. N'umuntu wese yitirirwa izina ryanje, uwo naremeye icubahiro canje, naramubumvye, mbere naramuremye. Amen. Urumva ijambo ry'Imana riko riyabwira umugororotsi. Haleluya. Navuze ngo iri ryari ijambo ribwirwa abanyisirayeli, mugabo ribwirwa n'umugororotsi w'uyu munsi, kuko natwe turi ubwoko bwatoranijwe. Haleluya. Rero arababwira ngo none uko niko Uhoraho avuze, uwakuremye yewe Yakobo, kandi akakubumba yewe Isirayeli, ngo ntutinye kuko nagucunguye. Haleluya. Imana iri kwirakubwira ngo ushira ubwoba. Haleluya. Naragucunguye, naragukunze, naguciye nk'imanzi mu biganza byanje, ndaguhoza kwijisho. Haleluya. Imana iri irabwira abanyisirayeli, iri kwirakubwira nawe uyu munsi ngo ntutinye. Yaragucunguye, yaragukunze, yaguciye nk'imanzi mu biganza byayo. Haleluya. Iguhoza kwijisho, impoza kwijisho, ihoza kwijisho abawe n'ibyawe, ihoza kwijisho abanje n'ibyanje. Imana ituburanira ku munsi ku munsi. Haleluya. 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 Urumva ngo nagucunguye, naguhamagaye izina, uri uwanje. Urumva Imana yaragutoranije. Wiyumvire kera aho wari uri, wiyumvire ibyaho wagenderamo, wiyumvire ibyo wahora ukora, ariko uyu munsi ukaba uri umuntu uvuga ngo iki niki, ukamenya guhitamwo ikibi n'iciza. Izi ni imbaraga z'Imana, yaragukunze, yaragutoranije. Nukuri nanje haraho niyumvira urukundo rw'Imana rukandenga. Haleluya. Nkiyumvira parukuru y'ubuzima bwanje,
nkiyumvira iby'Imana yagiye inkorera, nkiyumvira ibyo yagiye imfasha, ntabona inzira. Haleluya. Iyo Mana ntahiraja, iyo Mana ntihinduka. Wibuke ibyo yagukoreye, uremeshwe navyo. Haleluya. Uvuge ngo nibi nyene Imana iraje kubikora. Haleluya. ngo uruwanje Imana irasubira kugira declaration d'amour, ngo uruwanje ntutinye, ntihagire ikigucivutse, ntihagire ikigutera ubwo uruwanje, ngo niwaca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe. Haleluya. Urumva twaravuganye ko ibigeragezo ibizobura kuza kandi Imana irabipermeta, ariko iravuga ngo uwanje. Haleluya. ngo niyaca muri ibyo bigeragezo ngo nzoba ndi kumwe nawe. Haleluya. ngo niwaca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe. Amazi wumve ko ari bigeragezo. Haleluya. Imana izoba iri kumwe nawe, ntizokureka wenyene. Haleluya. Niwayizera ukayizeresha umutima wawe n'ubwenge bwawe n'inkomezi zawe, ukizera Imana, ntizogutetereza, ntizogutererana. Haleluya. Niwacareye muri iyo mazi ntazogutembana. Haleluya. Haleluya. ngo niwaca mu muriro ntuzosha, ngo kandi n'urubeya rizoguturira. Bantu b'Imana, nukuri hari ikigeragezo kizara umuriro. Burya n'ibigeragezo biratandukanye, ariko hari kiza ari simusiga, hari kiza ari umuriro, hari kiza kisa nikije kukwica, ariko Imana ukabonera intervenye, ukabonera serutse, ukabonera gutabaye, nawe ugatangara. Haleluya. N'abantu bagatangara bakavuga ati bya bintu byaraheze. Haleluya. Haleluya. kukuri inkora mutima y'Imana. Rero ntizokwemera ko usha. Haleluya. Hari ikigeragezo kiba ku muntu bigasaba ko Imana ihaguruka. Haleluya. Ihaguruka yihuse. Twarabonye ngene ntuzeye Aburahamu yaragiye kwica umwana wiwe. Yo Imana itinyaruka yahejeje kumwica. Ngo ntiyanashitse ngo yasemerera akiri hejuru, arasemerera avuga ati Aburahamu ati reka ikimazi ngico kiri inyuma, genda raba intamira ngahe inyuma. Urumva hari ikintu kiba Imana ikiruka ubwayo igahaguruka ku ntebe yayo kaza gutabara. Rero ntugire ubwoba. Haleluya. Ivyikukirekeyemwo nuko hari ico kiragukoramwo. Haleluya. Nuko hari ikikugombamwo. Amen. Haleluya. ngo kuko jewe nduhoraho Imana yawe. Ariko arasubira kwideklara ati jewe nduhoraho, ndu Imana yawe, ndumutabazi wawe, ndumwungere wawe, ndumukiza wawe, ntutinye. Imana iri kwirasubira kugira declaration ku bana bayo. Haleluya. Haleluya. Urumva ngo kuko jewe nduhoraho Imana yawe, uwera wa Isirayeli. Haleluya. Umukiza wawe. Kugira ubwoba, kwereka wihebuye, ndi Imana yawe, ndumukiza wawe, ndumutabazi wawe, ndumwungere wawe, sinsinzira sinkunyiza ku bwawe, mpora ndi maso. Ayo n'amasezerano dufise nk'abana b'Imana. Haleluya. ngo nagutangiye Egiputa nk'incungu, Ethiopia na Seba nabihebye ku bwawe. Mwibuke ibintu Imana yakoze kugira ngo ibohore abana ba Isirayeli. Mwibuke ibitangaza byakorewe muri Egypt. Mwibuke ko n'imfura, icyitwa imfura cyose kuva ku muntu gushika ku gitungo, ikintu cyose cy'imfura cyarapfuye kubw'ubwoko bw'Imana kugira ngo umwase aburekure. Haleluya. Imana niki kitazokora kugira ngo gutabara. Imana niki itazokora kugira ngo gishikane ku isezerano ryayo. Haleluya. Imana yakoze ibitangaza 10 muri Egypt. Haleluya. Imana irihesha icubahiro, iraheba amahanga kubw'abana b'Imana kugira ngo bajabuke. Nawe Imana ntakitazokora kugira ngo igukure muri iyo situation turimo. Haleluya. Haleluya. ngo kuko wabaye uw'agaciro kanini mu nyonga zanjye. Ibaze kubona uyu munsi ushingira intaha Imana, uninahaza Imana, uvuga ubukuru bw'Imana, uvuga gukomera kw'Imana. Imana ngo iguhebe, Imana igute, Imana ikwirengagize, Imana ikurekure mu maboko ya Satani wereye. Never. Ntibikunda. Uyubahisha nayo izokugirira neza. Haleluya. Izokugwanira, izogutabara, ntizokwigera yemera kuko gwa n'isoni. Haleluya. Umva ngo warampaye icubahiro, watumye menyekana, watumye nubahwa. Wowe uyu munsi niba uri kurubahisha Imana, bakamenya Imana wizeye, bakamenya Imana y'ukuri, umva yokureka. Oya ntishobora. Haleluya. ngo urw'igiciro kinini mu nyonga zanje, ngo numwubahwa, ngo nanje ndagukunda. Haleluya.
Imana iragukunda, Imana irankunda kubera uri umwubahwa wayo, kuko ukora ibihimbara Imana, ukora ibinezera umutima w'Imana, uri umwubahwa mu maso y'Imana. Rero ntishobora kukureka, Imana iragukunda. Ngo nico gituma nzoheba abantu ku bwawe. Umva, hari abantu Imana izosakrifya ku bwawe, abazokwitambika imbere y'umugambi w'Imana, Imana izobarandura. Haleluya. Mbega muratse ko hariho abantu baranduka kubera bariko bitambika imbere y'umugambi w'Imana, banka ko isezerano ryawe rishika, Imana ikabakuraho. Igara abantu bakenyuka kubera ibyaha bakora, bakorera abagororotsi, bakaranduka. Imana rero ntikine ku mugororotsi wayo. Oya, nta gukina n'umugororotsi w'Uhoraho. Haleluya. Haleluya. Muri w'igiciro kinini mu nyonga zanje, uri umwubahwa, nanje ndagukunda. Ngo nico gituma nzoheba abantu ku bwawe n'amahanga kubw'ubugingo bwawe. Haleluya. Imana izoheba amahanga kubw'umugororotsi. Haleluya. Izomuheba, izobaheba. Abanyabyaha bagahona kubw'umugororotsi. Rero umuntu nobwira nukwirinda gukora mu mbone y'umugororotsi, kuko Imana iramufuhira. Haleluya. Wirinde gutuma urutoka umugororotsi, wirinde kumucira urubanza. Haleluya. Kuko Imana ishobora kukurandura. Haleluya. Ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Ngo ntutinye, Renilde ntutinye, Imana muri kumwe nawe. Vuga izina ryawe ngo sintinye kuko ndi kumwe n'Imana. Imana yanjye iramfumbase, Imana yanjye irangumbira, Imana yanjye iranyegereye, Imana yanjye ntegurira ameza imbere y'abansi banje. Haleluya. Haleluya. Nta kizobuza isezerano ry'Imana gushika ninaguma mu murongo w'Imana. Nawe nibaguma mu murongo w'Imana, nta kintu kizobuza isezerano ry'Imana kugushika. Wewe komera kandi ukomere cyane. Haleluya. Imana irakubwiye ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, nzozana ngo uruvyaro rwawe ndarukuye mu buseruko. Urumva Satani yarazinze bawe, yarakoze ibyankwa n'Imana mu byawe, ariko Imana ngo izobagarukana. Haleluya. Nibuke ko Isirayeli bari baratataniye mu bihugu bitandukanye, barabatoteje, babakoreye ibibi, ariko Imana irasubirira bakusanya, irabazana, ibagira ihanga rikomeye. Nawe nta kabuze iby'umwasi yankirije, iby'umwasi yononye, Imana irahagurutse kubigarukana byose. Haleluya. Kuko wabaye inkoramutima, kuko wabaye umwizigirwa. Haleluya. Kuko wabaye umukunzi w'Imana. Haleluya. Haleluya. Ngo zobwira mu buraruko barekure, no mu bumanuko ntubimane. Nzana abahungu banje ubakuye kure, n'abakobwa banje ubakuye ku mpera y'isi. Haleluya. Umve, ibiri kure cyane, ibyo ubona bidashoboka, Imana irabishoboye. Haleluya. Imana irategeka ati nzana nta n'umusigarana. Haleluya. Ubwoko bw'Imana buratabagwa. Haleluya. Iyo Mana yagiriye neza abo. Haleluya. Iyo Mana yagiriye neza abo niyo natwe dukorera, niyo natwe twizeye, niyo natwe dukunda, niyo natwe turiko turavuga, turiko turashingira inaye. Haleluya. Mwijambo ryayo. Haleluya. Rero umuntu w'Imana ntutinye, ngo n'umuntu wese yitirirwa izina ryanjye. Wumvise? Umuntu wese yitirirwa izina ry'Imana, iri sezerano ni igiwe. Haleluya. Ryari ry'Abanyisirayeli, mugabo uyu munsi natwe ni ryacu nk'abana b'Imana ko twitirirwa izina ry'Imana. Haleluya. Ngo n'umuntu wese yitirirwa izina ryanjye, uwo naremeye icubahiro cyanjye, naramubumbye mbere naramuremye. Haleluya. Waremwe kubw'icubahiro cy'Imana, waremwe kubw'umugambi w'Imana. Rero komera ugume mu mugambi w'Imana. Haleluya. Ntuveyo. Nararirimbye ngo gumaho nyene. Haleluya. Ugumemwo, ntihagirike kunyiganyiza, uyihanga amaso n'umwizigirwa, no kubikora izobikora. Mwami Imana uri mwiza kandi ugira neza, ibyo ukora biraturenga. Urukundo rwawe ntitumenya kururondora, n'imbabazi zawe Mwami ntitubishoboye, ariko kimwe tukwizera nk'umuvyeyi kandi nk'umutabazi wacu, nk'inshuti nziza idukunda, nk'umuvyeyi mwiza turagira kandi akaturagirira, aduhaza kwigisha uko bukeye n'uko bwije. Rero umuvyeyi mwiza ndagushimiye kubw'ubwo bukundo n'ubwo buntu, icyubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umugisha.